Bikin perjanjian loh. Kalau yang nganterin aye itu laki-laki, bakal aye jadiin laki aye. Tapi kalau yang nganterin perempuan, bakal aye jadiin pembantu aye. Untungnya nganterin laki-laki, mana keren lagi. Anterin aye. Eh, jadi gua bakal jadi laki lu dong. Asyik! Izinkan. Ya pasti. Ada surat balik nama mobil. Gue kagak perlu baca tuh surat undangan. Lagian juga gue udah banyak nyumbang tenaga buat negara kita sampai merdeka begini. Dulu masih zaman revolusi, gue nyumbang darah, nyumbang air mata buat kemerdekaan. Jadi lu bawa lagi nih surat, kembali ke Pak RT, salam manis aja buat dia, oke? Sebagai warga yang baik kan, mestinya engkong. Mestinya engkong kan. Jadi mestinya gue nyumbang duit jor-joran untuk supaya kita manggil grup-grup begitu. Iya, yang jor-joran begitu mahal-mahal, kayak tahun kemarin. Terus tuh duit juga buat beli lampu pasang-pasang di pinggir jalan. Katanya suruh hemat energi. Sekarang energi dibuang-buang. Mendingan tuh duit kita kumpulin, kita sumbangin ke fakir miskin dan anak-anak telantar. Supaya ulang tahun kita yang ke-50 ini kan lebih terasa hasilnya. Ngerti kagak lu? Oh, jadi lu kalau gue bayar lu mau diomelin? Nih, gue kasih lu gopek. Gue omelin seharian. Nih, ambil, ambil. Ntar dulu kok. Saya dimarahin kok seharian. Mending saya lu karena apaan sampai daripada diomelin sama engkong. Ya udah, pokoknya gue udah cukup deh buang-buang tenaga begitu. Kong, saya ini sayang di kampung buat cari sumbangan, Kong. Saya ini. Lu ngider sehari di kampungnya aja udah pegel. Dulu gue masih zaman revolusi, ngider 7 hari 7 malam dari Jakarta, ngungsi ke Cikampek, dari Cikampek ke Cirebon aja kagak ngeluh. Kalau kau jalan ngungsi, kalau saya lahir di zaman itu, saya juga nggak bakal ngeluh, Kong. Kayak jeruk perut kejemur. Dia mendingan lu sono minggat tuh. Ya sudah, kalau nggak mau nyumbang. Katanya dulu engkau pernah nyumbang darah buat kemerdekaan. Saya juga pernah nyumbang buat PMI, tapi nggak mau keluar-keluar. Ya sudah, kalau begitu saya mau pamit. Saya akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Ngapain lo bertelur di situ lo? Ah? Komandan nyariin lo no. Gua mendingan jangan perang deh, mendingan gua makan nasi uduk sama ayam goreng di sini daripada suruh perang. Yeh, kalau cuma nasi uduk aja sih juga gua mau dong. Tapi kan kita lagi perang nih sih, lawan company. Aduh, lagian lo ngapain sih lo? Ngejudok di situ kayak kucian kotor. Hah? Gua megang senapan aja udah sawan. Deh, lu jadi gantiin gue deh, ntar gue bilangin sama mama gue suruh bikin surat izin sakit. Surat izin sakit? Emang ini sekolahan? Sanusi yang mau terasi. Lu jadi orang tuh cengik banget sih. Anak-anak di sini aja juga pada ikut perang semuanya. Iya, gue tahu. Tapi tuh semuanya pada kagak balik. Tinggal namanya doang. Tinggal nama kan bagus. Daripada ninggalin lu. Iya, tapi aduh, gue belum kawin, Dul. Umur gue baru 15 tahun. Sanusi, mati dalam berjuang tuh bagus, tau gak? Lo mati lo nggak sia-sia. Lo akan dianggap pahlawan. Nama lo akan diabadikan di mana-mana. Di jalan-jalan, di gedung, minimal di jembatan. Pokoknya diabadikan deh. Ayolah kawan, kita berjuang. Ya, gue nggak mau, gue nggak mau. Yang lain pun udah banyak, udah bejubel. Gue yang lain aja. Yang lain bagian Aye dong. Ada yang bisa bantuin Aye cari jalan keluarnya nggak? Aye Yuk, ayo anterin. Bener-bener baik dah. Aye udah bikin perjanjian loh. Kalau yang nganterin Aye itu laki-laki, bakal Aye jadiin laki Aye. Tapi kalau yang nganterin perempuan, bakal Aye jadiin pembantu Aye. Untung yang nganterin laki-laki, mana keren lagi. Anterin Aye. Jadi gue bakal jadi laki lu dong. Izinkan. Ya pasti. Ada surat tanah, balik nama mobil, dan depositonya juga disediakan loh. Sarap. Enggak bang, cuman bercanda doang kok. Ayo bang, anterin Aye. Kalau yang ini sih gue mau. Ntar ya, tunggu gue habis kawin baru gue ikut perang. Sayang nih. Salam manis buat Pak Komandan ya. Ayo. Bang, tunggu dulu. Apaan? Yang nganterin nih sendiri aja nih. Nggak berdua. Ih, ih. Punya bini. Udah punya bini? Ah, ya udah deh. Padahal kan dia juga oke loh bang. Ya udah deh nggak apa-apa. Tak ada rotan, akar pun jadi. Ya, mata pindah ke jengkul ya. Jengkul pindah ke kuping, kuping pindah ke telinga. Aye nggak tahu, Nir. Aye nggak tahu bener. Lu nganterin gue, hah? Lu bilang lu berjuang, hah? Lu bilang lu udah 100 kali ngebunuh Belanda. Hah? Terus lu bilang lu cucunya si Pitung. Cucunya si Pitung kau ya? Si Pitung itu dulu musuh bebuyutan engkong saya alias Opah. Tuh. Tapi semuanya bohong, Menir bohong. Ayah kagak tahu itu semua. Jangankan bunuh Belanda, pegang senapan yang udah pipis celana. Yang namanya cucunya si Pitung. Si nenek moyangku seorang pelaut. Ya, supaya si Lilis temen naksir sama Aye. Naksir sama lo. Naksir sama lo sih kagak ada untung-untungnya. Bisa rugi dong, bandar. Apa lo? Sekarang lo udah tahu kan kalau gue ini mata-matanya Belanda? Hah? Lo tahu kenapa gue mau jadi mata-matanya Belanda? Lu harus ngebantuin Belanda. Lu kasih unjuk di mana tuh gerombolannya si Kubil. Nah, ya. Di mana itu gerombolannya si Kubil main petak umpet? Coba. Nanti kamu orang akan saya kasih 100 golden. Nah, 100 golden. Bila kamu orang mau kasih unjuk itu si Kubil main petak umpet. 100 golden. Kalau benar lu bisa dapetin uang segitu banyak sih, gue mau jadi istri lu. Hah? Copot. Sekarang kamu orang dikasih waktu 1 kali 24 jam untuk berpikir. Ini minumnya Tuan. Pasti itu sudah haus. Soalnya dari tadi marah-marah terus sih. Sepertinya minuman ini lebih baik buat Sanusi saja, ha? Kenapa tuh? Karena saya curiga. Jangan-jangan ini minuman ada racunnya, ha? Masa saya tega sih racunin Tuan? Kan saya udah kerja 3 tahun di sini. Kalau yang pengen ngeracunin, dari dulu aja yang racunin Tuan. Heh, Kokom, Baskom, kabel Telkom. Lu jangan coba-coba deketin si Menir ya. Hah? Jangan sampai lo. Gunung Bapak, diem lo. Hidung-hidung, Menir. Gila.